Para mas mapagaan an trabaho han mga kag-anak ngan estudyante hini nga tiarabot nga pag-abri han klase, porma nga gin-anunsyo ni Ma'am Hazel B. Meneses, Principal 4 han Eastern Samar National Comprehensive High School, an pagdumara hin Diskuwento Caravan ha sakob han eskwelahan. Ini nga aktibidad in pagbubuhaton pinaagi han pakikipagsumpa-an han ES and CHS ha Department of Trade and Industry, Eastern Samar. Tuyo hini nga mabuligan an mga pamilya nga mapadali iton pagpalit hin dekalidad pero barato nga mga gamit ha eskwela dugang han pagdudumaraon nga enrollment period. Sumala han focal person hini nga programa nga hi Ma'am Annie Villasin, lakip nga mga produkto iton idi-display han nasabi nga caravan amo an school supplies, sugad han notebook, papel, ballpen, ngan damo pa nga iba. Sugad man liwat an mga uniform, mapa-estudyante man o teaching and non-teaching staff. Dara nga nag-imbitar an eskwelahan hin usa nga sikat nga brand nga nag-o-offer hin mga DepEd prescribed uniforms. So, hiton yana nga May, tiarabot nga May 4 to June 5, magkakamay-ada naton Diskuwento Caravan para hit aton mga estudyante, kamaistrahan. So, nagkamay-ada naton higayon mag-invite hit aton mga tindahan dinhi ha Borongan para mag-display didi ha gym. Para during enrollment, pwede makapagpanmalit it mga parents, diri na hira makadto hiton mga tindahan para magpila, tas discounted pa dinhi. Ini nga Diskuwento Caravan, in connection hit aton tiarabot nga Brigada Eskwela, nagkamay-ada kita ideya nga mag-organize hin Diskuwento Caravan para magkamay-ada higayon it aton mga parents, students, nga makapalit hin barato, affordable, and quality nga products. Sumala naman han school principal han ES and CHS nga Ma'am Hazel B. Meneses, hingyap han ES and CHS amo an diri la paghatag hin dekalidad nga edukasyon, kundi pati na an pagbulig han aton mga kag-anak nga maminusan an ira mga gastuson. Sumala pa ha iya, dako an maibubulig hini nga caravan tungod kay direkta nga dadad-on ha eskwelahan an mga distributors ngan retailers nga maghahatag hin mas habubo nga presyo kumpara han mga regular nga tindahan. Ginaaghat namon an amon mga estudyante, ano, ngan sugad man it aton mga kag-anak nga magpakadi ha eskwelahan, ha ES and CHS para hiton enrollment. Hiton nga enrollment, ano, gintalinguha han aton eskwelahan, pinaagi han aton focal person, hi Dr. Angela Villasen, nga magkamay-ada hin one-stop shop, nga kun diin, in coordination han DTI, magkakamay-ada kita hin Diskuwento Caravan. May-ada ta didi mga school supplies, ID lace, tapos an mga uniform, mga patches, and including, we have also contacted Peredo nga kun diin an aton mga teachers nga non-teaching personnel han Borongan City Division and even han Eastern Samar Division, pwede kamo magbisita ngadi ha ES and CHS on May 4 to June 5 para po han iyo mga uniform. Ginduduso han eskwelahan an one-stop shop nga konsepto, kun diin katima han enrollment, pwede na diretso mamalit han mga kinahanglanon an mga estudyante ha sulod gihapon han campus. Ini agod masiguro an seguridad han ngatanan ngan makatipid samtang nag-aandam para han school year 2026 to 2027. Tikang diri ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.